Inilah cara etika batuk yang benar. Ada dua jenis batuk. Yang pertama itu batuk kering. Yang kedua batuk berdahak. Apabila Anda batuk kering atau bersin, gunakanlah lengan baju bagian dalam. Contohnya seperti ini. Atau di saat Anda bersin, acung. Dan jika Anda batuk berlendir, gunakanlah tisu untuk menutup mulut Anda. Seperti ini. Tisu yang sudah digunakan saat menutup mulut Anda dibuang ke tempat sampah. Kemudian, cucilah tangan Anda setelah membuang tisu ke tempat sampah. Itulah cara yang benar untuk etika batuk. Salam salawaku, sehat, langkah awal kuat.